Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekonomiyi yorumlayacağız. Dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak genel bir piyasa yorumumu yapacağım ve arkasından teknik analizlerimi gerçekleştireceğim. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Para Piyasası Kurulu toplantısından sürpriz bir karar çıktı. Borsa İstanbul 100 endeksi dün %0,43'lük düşüş ile 1401 seviyesinden işlem kapatırken işlem hacmi ise 18 milyar Türk lirası olarak gerçekleşti. Günün ilk saatlerinde işlem hacminin daha düşük olduğu ve Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası kararının ardından piyasalarda hareketliliğin yaşandığını gördük. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Para Piyasası Kurulu kararında faiz oranının %19'dan %18'e indirilmesi kısa sürede Borsa İstanbul'da satışların hızlanmasına neden oldu. Piyasa beklentisi %19'da faizlerin sabit bırakılmasına rağmen beklentilerinden ayrışan karar sonrasında dolar Türk lirasında ise 8,80 Türk lirası seviyesini test ettiğini gördük. Ayrıca ülke risk primimiz de 407 puana yükselmiş oldu. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Para Piyasası Kurulu toplantısında piyasa beklentilerinden ayrışarak politika faizinde 100 baz puanlık indirim gerçekleştirdi. Kararın açıklanmasının ardından dolar Türk lirasında 8,80 seviyesi test edilirken ülke risk priminde ve swap faizlerindeki yükseliş de gözlerimden kaçmadı. Toplantı karar metninde önceki toplantılarda sıklıkla vurgulanılan enflasyonda kalıcı düşüşe işaret eden güçlü göstergeler oluşana kadar politika faizinin enflasyonun üzerinde bir düzeyde oluşturulmaya devam edeceği ifadesi kaldırıldı. Kurul artık sıkı para politikası uygulayacağının sinyallerini net bir şekilde belirtmiş olurken geçtiğimiz haftalarda Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu'nun manşet enflasyon yerine çekirdek enflasyonuna bakılması gerektiğini belirtmesi faiz indiriminin de sinyallerini bizlere vermişti. FED ve Avrupa Merkez Bankası varlık alım programını sonlandırma evresine yaklaştığı bir ortamda Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın faiz indirimi gerçekleştirmesi soru işaretlerini de arkasından getiriyor. Mart ayından bugüne gerçekleştirilen tüm toplantılarda politika faizinin enflasyon üzerinde olacağının sinyalleri verilmesine rağmen aniden bu politikadan vazgeçilmesi ileriye dönük belirsizlikleri artırırken piyasa katılımcıları anketine göre Eylül ayı enflasyon beklentisi %19,41 olarak açıklanması bekleniliyor. 21 Ekim'de gerçekleştirilecek olan Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Para Piyasası Kurulu toplantısı açıklanacak ve veriler ışığında gelişmeleri de yakından takip ediyorum. Kurulun enflasyondaki yükselişin gerekçesi olarak gıda ve ithalattaki fiyatların artış ve tedarik süreçlerindeki aksaklıklar gibi arz yönlü unsurlara bağlı olarak değişiklik gösterdiği belirtilirken uygulanılan parasal sıkılaştırmanın önemli bir etkisi olarak krediler ve iç talepte yavaşlatıcı etkilerin devam ettiği öngörülüyor. Bunlara ek olarak toplantı metninde bireysel kredilerin ılımlı seyre dönmesi için makro ihtiyati politika çerçevelerin güçlenebileceğine vurgu yapılırken netice itibariyle kurulun para politikasını etkileyebildiği talep unsurları, çekirdek enflasyon gelişmeleri ve arz şoklarının etkilerinden ayrışmasına yönelik analizler değerlendirilerek politika faizinde indirim yapılmasına karar verildi. Hafta başından beri
Çin'den gelen haberlerle birlikte küresel piyasalarda sert satışlar yaşamamıza rağmen Borsa İstanbul 100 endeksi hariç diğer dünya endekslerinde toparlanmanın sürdüğünü görüyoruz. Dün Amerika Birleşik Devletleri Dow Jones Endeksi %1,46, S&P 500 %1,21 ve Nasdaq Endeksi de %1,04 yükseliş gösterdi. Avrupa bölgesinde de benzer şekilde DAX %0,88, FTSE %1,41 ve Kanada tarafında da %0,98 artışların yaşandığını gördük. Borsa İstanbul 100 endeksindeki açıklanan Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası kararı nedeniyle negatif ayrıştığı görülürken haftanın son işlem gününün yurt dışı borsalara paralel bir seyir oluşturması ile Borsa İstanbul 100 endeksi haftaya pozitif bir kapanış yapabilir. Bugün seansın kapanışa doğru Fed Başkanı Jerome Powell'ın yapacağı konuşmayı da yakından takip ediyorum. Şimdi dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak ons altında Fed kararının ardından Amerika Birleşik Devletleri 10 yıllık tahvil faizlerinin 1,40 seviyesine çıktığı görülürken bugün Fed Başkanı Jerome Powell'ın açıklamalarıyla birlikte gözler dolar endeksi ile Amerika Birleşik Devletleri tahvil piyasasında olacak. Ons altına teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerin oluşması durumunda 1765 ve 1775 dolar seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Gelebilecek olası satış baskılarının görülmesi durumunda ise 1740 ve 1730 dolar seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Gram altın tarafında ise gram altında Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Para Piyasası Kurulu toplantısında politika faizinin %19'dan %18'e indirilmesiyle dolar Türk lirasında da sert hareketlerin gerçekleştiğini gördük. Gün içerisinde 8,80 Türk lirası seviyesi görülürken ilerleyen günlerde de hareketlerin yukarı yönlü devam etmesi söz konusu olacağını düşünüyorum. Gram altına teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerin görülmesi durumunda 500 Türk lirası ve 505 Türk lirası seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Gelebilecek olası aşağı yönlü hareketlerin oluşması durumunda ise 490 ve 480 Türk lirası seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Maybe you should take